Channel sina tabiri pupunamakpu taramna okshabaga loinana ngasi sumau sagum hanuba hanubi luhongba haiba wari amagi ahanba saruk puduna laksari tabiri basingna like share amadi subscribe tawbiduna channel sibu support tawbiramu wari si mayam puna amuk taminarasi thaina mamangaida laibak amada masak matau yamna phajabi nupi amakhat mathanta yum amada lairami magi masak matau phajabagi pauna laibak khudingmak santokhibana laibak tegi nithau masak kaya mabu yengba laklami makhoina nupi asibu ujabada mapuning singdu apamba nungsiba phauduna makhoigi rani oijarage hairami maduda nupi asina mabu pambiba nungsibiba lairabadi thada paliba haibong asi hektuna pubirau adu oirabadi aina puraglibani padugi rani soidana oigani haire magi wadu taraga laglibani pasing adu thadagi haibong sarong hekluba nganggodaba yaudabana wa mu nganglamdana mabu muna yengjaraga pamkreda haina sonjaramlaga hekta sanaki asumna mabu yengba lakpa nipa haiba makai loina mai thiduna sanaki magdi asum tawna lairakpana nongma haukhibana sai asum yam selagle adubu magi sakphamdi ahongba leiti adum inaw nawna phajaduna talai magi phajabada lairibani pak khudingmangna kalaksakhi makoi khudingmangna thada chatuna haibong karamna hekani khanaduna laikhi asumna lairakpana nupi asi mayum pandana lairakpa sahi kya haukrabagi tungda nongma thanin kobani pama mabu yengba laklami thanel kobani pasina mabu ujabada yamna pamlami aduga hairakhi ibema nahakpu aina ujabada ipungning asi yamna penjari aduna nahangna chanbiduna aibu mai pakna lambi amata takpiu hairakhi nipa sigi wadu taraga nupi asina khumlakhi ibung aidi thada hauriba haibong asibu hektuna pijaba ngamba nipa aduda aigi haksang asi kasage khankre aduna ibung naibu nungsibirabadi thagi laibakta satuna hauriba haibong pambidagi haibong sarong amatang hekpiraktuna aingonda pibiba ngamlabadi ibunggi seba tawjage haijarakhi nupi asigi wadu taraga thanel kobani pasina phare bema aihak thadagi haibong hekpa ngambra yenglukhike nahak aihakna halakriba phawba nayum palamganu hairakhi makoyani wafamdu yanaraduna thanel matau karamna haibong hekadage khalakle magna mayumda hankhraga prithibida lairiba sa usek tinkang punamakpu sak khangladuna mana saning thaningba punamak pijaraga asumna hairakhi ngasi aina nungsijaraba marup punamakpu sak kaujaribasi atayamagi nati aikoi miraktagi tongana yumdompok oina lairiba phajakhrabi nupi asi aigi nupi oibiu haijarubada mahangna thada hauriba haibong pambi asida panba haibong adu puraktuna mabu pijaba ngamlabadi aigi nupi oibige haibire maduda aina mabu yamna pamankhibana matau karamna thagi laibakta chattuna haibong heklugadage khanjaduna marup mayambu kaujaraga wa tananingduna sakasi khangjabani aduna marup singna mana angamba upai tawbiduna haibong asi hekluduna mahakpu aigi nasan oinabiu haijarakhi nipa asigi wadu taraga tiliba jiba mayamdu wa tanaragle amana amuk adudi thalaiba kanaba kairak ama saba tare amana mu hairakhi adu oirabadi thadi nongpok thangba maikaida tholaklaga nongchup thangbada takhi aduna aikoi kairak adu nongpok natraga nongchupta thengalasi adu oirabadi ma potsu yamna changdana laina karagani khanarakhi phare hainaduna tha tholakpa nongpok maikaida makhoi mayam chatkhiduna kairak saba horakle makoina kairak tu samduna sakhibana nongpok thangbasing sang adumak sangna sarabada makhoi mayam khanarakhi masidi matau karam tawraga
हाइगत्तुना थादा कैराक थागनी अमना असुमना हाइरई कैराक मखोंग असि लेबाक तौथोकलगा मखोंग अनि असि ताहलसी अदुगा पानखलगा सामुबु कैराक असिबु हाइगलहलसी हाइरबदा सामु अदुना मयामना लांगलिबदु लोइरबदा मनातोन अदुना कोलगा कैराक हाइगले मदुदा कैराक अदु सांगमन खिबना सामुना अंगंबा पांगल फुदोक्तुना कैराक हाइगतपदा कैराक तेक्तुना हाइगतपा ngamdre मदुदा मकोई पुनमक मथवा यामना नुंगाइखिद्रे मकोई अमुक खनरे मसिन ओइबे यारारोय अदुना कैराक मखोंग युंग्लिबासी यामना सेक्शन लुना युंगलगा लेहौरिबासीदगी असुम सामदुना कैराक सेमलसी खनदुना अतेक्पा मफम अदुदगी योंगना कैराक समदुना कैराक सेमबा हौरकले मखोइना असुमना सेमलकपना कैराक असि असुम वांखतखिबना कैराक सेमलिबा योंगसिंगदु मातोन अदुदगी अमुक कुमथरकपदा नोंगानबदगी कुमथरकपना मखोंग यौबदा नुमिताई अदुगा मखोई कैराक मतोंदगी थाबु थोरकपा मतमदा येंगबदा हानागे अरापा अदुगुम अदुम उई मदुदा मखोई यामना ngakladuna wa तानारखी अखोइना सु वांगना कैराक सेमलकपदबु थादि नक्सिनबगी महत्ता अदुम वांगदुना लई करम तौसिगे खनरकले अमना सुमना हाइरखी अखोइगे मरुप योंगसिंगना कैराक मचै समदुना काखिबना मातोन असिदा मखोइना थबक सुबदा अखोइना उद्रे असि फावबदा थाना सुम वांखतखिबना यौबा ngamgदौबा मानद्रे अखोइ करम तौसिगे अखोइना था लेबाकदा कानबनी हाइदुना होनरिबासी सही यांखै मुक्ति सुरे अदुना मरुप थानिना पामलिबा नुपी अदुबु लेरमखिगद्रा अखोइगे कांगलुप असि फावबा फाना यामना सिखरे वादु तारगा अमना मुखुमलखी चुमी मरुपना हाइरिबदु माग हौजिक्ति मयुम पालंबसु यारे नत्रगा सिरंबो ओइरंबसु याय अदुना अखोइगे मरक्तगी खरा चलगा महाग करम तौरीबगे हाइना हाना येंहलुबना फगद्रा हाइना सा उसिकसिंग अदुना वा तानारखी उमाइबिना फारे अदु ओइरबदे हाक चतुना महाकपु येंगलुरगे हाइदुना पाइदुना चतखरे मतमदुदा नुपी अदुदि नहान माना ओइहौबा लेहौबा फिबम अदुगुम इनौ नौना फजना लेरमखी उमाइबिदु यामना ngakkhre अखोइ मयामना सही यांखै चंगना था कानबा होनबदा मरुप मपांग कयासु सिखिबा यावरबनी अदुबु महाक्ति लैसाबी ओइदुना अदुम लेरमी अखोइगे मरुप थानेलसु हनफना ओइसिलकले मागी मवोंगसि सिंगनदबा ngamde खंदुना महाक अमुक हना मयामदुना लेबा मफम अदुदा पाइरक्तुना पाउ तमलखी मरुपसा इताउगी खंजरीबा नुपी अदुदी हौजिक्तगी आंगांग लैसाबीगुम लेहौरी महाकपु उरुबदा अहाक्ति पुंगक ngakkhre फारे अहाक थागे लेबाकता पाइखतुना मरुपगी निंगबा थुंगनबा हाइबोंग अदु हेकपा ngamब्रा येंगलुखिगे हाइरमलगा पाइदुना चतखरे मांगना असुम पाइखलकपदा था लेबाक यौबा ngamdre अथाबा लैसिन मपांगना आकाशता पाइदुना लेखिबना महाक पाइबा ngamdre थुना महाक पाइथरकले महांगना मयांगी मफमदा पाउदम जखी मरुपसिंग आकाश असि येंगबददि इहांग हांगना उई अदुबु असुम पाइखलगा लैसिन मपाक पाइदुना लई अदुगा अनंगबा नुंसि सुसिली सोर होनबा यामना वाई अखोइना था लेपाक यौनबा चतपा ngamlaroi मरम असिना मतौ करम तौरगा हाइबोंग असि हेक्सिगे खनरसी उमाइबिगी वाफमदु तारगा उसी अदुना हाइरखी मरुपना थेंगनबिरकपा लैसिन अथाबा अपाकपसिंग अदुगी मरमदा अखोइबु भाप तानबा ताकपियु मदुदा उमाइबि अदुना हाइरखी मरो अइना खरा पाइखतख्रबा मतमदा नोंग लैसिन अपाबा खरा थेंगनै मदु नानथोक्तुना पाइख्रगा अनंगबा नुंसित थेंगनै मदुदगी अथाबा लैसिन परेंग पाइदुना चतपा थेंगनै लेहौरिबा लैसिन सिंग अदु पाइदुना चतपगी मोंग माली मफम अदुदगी थाबु येंगबदा अखोइना हौजिक मफम असिदगी उरिबा था सिगुम थामना अदुम उदुना लई मदु तारगा उसी अदुना हंगलखी मरो लैसिन अथाबसिंग अदुदी थागी मनाक नंगना पाइसिनबा यावब्रा उमाइबिना खुमलखी
Marup aina ujabada athaba laisin singdu thagi manang nangna paiba yauri haina aina khali madu taraga usi aduna mu hairakhi marumna aibu mafam madu tana pubiraga athaba laisin mathakta thambiram laga aina pairakli ba thaba laisin sing aduda mathang mathang landuna satkhraga thagi leibak yaurage aduga haibong sarong sing adu loina ya sina siktatuna leimai da thadarki madu loiraga marumna aibu thambiramba mafam adu tana paibirakuna amuk mafam asida pubirau usi adugi wado taraga uhan kaubi usiga dun hairakhi marup usina haibiri ba wafam du dajabada yamna nungaiba phawi marup amagi damak thawai pamu balaitana ahang wada pairi balaisin da tungduna thagi laibak tu yauna ba satkani dajabada thagata bangam jadi adu moinamak ai khoi mayamna khanari basi mangda mangra tan ba haibudu ta duna toklakani aduna aina takhiba wari amakak lei masi mayamgi mafam da lijaki mamangai da miga laiga tinaring haida mina su laibu kaujabada lakpi aduga mi sing aduna laigi manakta satuna makhoina pamliba sing adu haijaba yarami asumna laiga miga yamna nangnana laiminarami hai mata maduda ai khoina lairiba pithribi asida hanuba amaga hanubi amaga lairami hai makhoi ani hanubaduna nipa oibagi thabak lauba sing sanba hanubiduna nupi oibigi sak thongba phok suba kolik sam thokpa phengdokpa lam tu taiba im manungi thaba ingkhang tawduna lei aduga hanubaduna lauba sing sanba ingkol sambal mana masing thaduna kummamagi sanaba punamak watnaba paisinduna thami hai asumna makhoi ani nungaina leirakpa matamni nongmadi soraren kauba lai asina hanuba hanubi ani sigi manakta chatlaga wari sananingduna laklammi mangna asum asum nem tharakpada hanubi aduna phau suduna laiba matamni sorarena pak tharakpa matamda hanubigi phau subagi suk matona duna soraren laibak tana pak tharakpa yadri adudagidi soraren asum asum wangkhat kiduna hauje khoina uriba sigum wangkhat khibani hai hanuba hanubi ani aduna sorarena makhoiga unaba laklambani haibasi khanglaktuna makhoi ani yamna nungai rakhidre makhoi ani na khanaki maana laktuna aikhoiga unana ba honabadu hanubi nangi sugna phau suduna laikhibadagi mahak pak tharakpa ngamdaduna wangkhat khre mahak amuk laklaroi aduna aikhoi ani chatuna mabu unararusi khanaduna hanuba hanubi nambo amamam semnaraduna makutta saisu amamam painaraga soraren yaunaba sakhi hai makhoi anina wana soraren gi manak yaurabada soraren kauba lai adudi masa pungnamak mamit ngakta panduna leiramle magi mamit mayam adudagi yeng tholakpadu uraga mai kaplapagum ukhi maduda hanuba hanubi aniduna khanaki sorarena aikhoi anibu saure magi masadagi kaptholakliba mai mayam si ubada kidra hangnaki aikhoi ani magi manakta sangba yadre aduna aingba thagi manakta lairurasi khanaduna thagi manakta lakle hauriba haibung pambigi makhongda phamduna pothaduna leire makhoina asumna lairakpada makhoi mapuk lamlakle makhoina kari saduna laigadage khalakpada thabu yenglaga hanuba hanubi aniduna haijarakhi tha tha thabung ton nasa morambi pobige pobi sanam nambige haibong sarong amatang thadabiro thabung ton thana haibong sarong ama thadabirakhi makhoi anina amu hairakhi nahangna thadabiraiba haibong sarong di nathi nayung lapta takhre masibu kanana sabigani maduda hanuba hanubigi matawadu nungsibiraduna thana haibong sarong do amuk hana thadabirakuna hanuba hanubi anina sabada naha onthokre makhoi ani haibong makhong aduda khangpok sangama saduna mapam aduda mana masing thaduna nungaina leikhi hai aduna aikhoi mayam jangduna thada thawni jaraga haibong sarong thadabiru ni rasi haiki uhan kaubi adugi wadu taraga tiliba mayam du yamna nungaina maduna sumi thawnisi hainaki
ꯇꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯎꯍꯩ ꯍꯦꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯨ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯊꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯨ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯊꯥ ꯊꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯅꯆꯥ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯤ ꯄꯣꯕꯤꯒꯦ, ꯄꯣꯕꯤ ꯁꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯒꯦ, ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯛꯎ ꯊꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯖꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤ ꯅꯤꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯇꯤꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯔꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯥꯕꯨ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯊꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯤꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯔꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯕꯤꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯔꯨꯞꯇꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯌꯥꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣ꯫ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯤꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯔꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯇꯥꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯔꯝ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯎ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯅ ꯅꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯕꯣꯔꯤꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯛꯐꯩ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯆꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯛꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯛꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯐꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯄꯥꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ, ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯐꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯛꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯛꯐꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯤꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯗꯣꯁ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯇꯤꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯤꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯗꯣꯁꯇꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯤꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯆꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯗꯣꯁ ꯄꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯆꯅꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ
lai ningliba khongun aduda iroigi makhong nama tarakle magi makhong na aigi ithakta netpada ayhak yamna nare ayhak lai ningbani haiba kauthokre nabagi maramna ayhak shauraduna iroigi makhong aigi ithakta neli baduda aina naptuna leire aduga aina makhong aduda khara khara kakalaga khujeng aduda naptuna chikle magi idu aina thakpa haurakle ayhak idugi mahauna puk thanba phawba thakle adum naptuna iroina chatpada yaure magi sangolda mana kunbada ay yaure ayhak idu chupada ipuk thanduna mulladuna sangoladuna tare nongalabada iroi mapu aduna iroi singthokpa lakpada aibu thengnare maduda mana aibu mahapapi nangna aigi iroi da sikpadi haiduna aibu iroi gi sangolda leiriba kangmai aduda hunjenduna ayhak mai aduda saktuna sire madugi matungda ayhak mapugi nakte yaure aina mapuda nana ayhak tin phagi mapuk loijare mi oina amuk pohan biro haijarubada mapu aduna sumna hairakhi nahak mi oina pokpa yadre nahak na karigidamak iroi adugi makhongda siktuna i thakluribano lai ningba nahak na jibagi i thaklurabadina napap amuk hapsile maramaduna amuk hana timpha oina pokluro haiduna amuk hana timpha oina hana puktuna leirabani aina leibak manungda leikibana marup singna kaungnarakpadu aina taba phangkhidabadagi ayhak mayamge marakta laksakhidabani hairakhi tienphagi wari adu taraga jiba sing aduna mana hairibasi asumba oirabadi aikhoi mayam mahana lakhidabagi maram kokpirasi aduga mabu dos koksanaba boramatang aikhoi mayamna pibirasi hainarakhi mayamna karamba bor piraga magi dos koksagadage khanarakli maduda pebena hairakhi marupsa mana timpha leirombi oiduna asum leirabadi mahak mapa kokpa yararoi aduna magi masina sina hek thengluba jiba khudingmakta i thokpa jiba oirabadi magi machinda yauriba manam khangba masina sibunga sidage hauna manam asi mangkhinaba magi maming asi timpha leirombi haina khangnaduna magi marai asi lombo oirasinu adu oirabadi mahakpu hek sokpada machin marai asi singsinduna masa tension ba oiragani maduna mana i thaktrabadi mana siraba kanda mapok ama phangjaba yaragani hairakhi pebet ki wadu taraga tiliba punamangna ngasidagi nahak timpha leirombi oirambadagi timpha leirombi oijakhro haiduna bor pibikhi mayam punamangna hojikti aikhoi mayam nahak laktabagi sauramadu phare nahakti thabak suba yawbasu ngamloidabana tumduna leijaruro karigumbada nahaki thabak laglabadi kauraklage matamaduda nahak aikhoi nakta lakadabani hairaga mahakpu thadokpikhi makhoi mayamgi manungda kokilaba ma yauribaduna khalakhi aikhoi marup thaningi mating pangnabani haiduna thadagi haibong heknabani haiduna tholaklibasi sahi yamlakre aina lakpa matamaduda aigi nupi adusu masa wai sanghodabani adubu aina ikonsu kona sarage khanduna leiringaida marup ki jak khangbagi paw lakhiduna ikonsu sabiramdre mahakna marum kokpa matamda mafam kadaidabu koklamgadage khanbada ayhak yamna nungairaktre aina hojik yumda chatluge haigadabasu imanaba marupsingi mamangda ikai makhoisu masa masu nupi angang leiriba ngaktani makhoina di haidraga aina yumda chatluge hairabadi nipa mandaba takhragani khanduna mahak wafamdu mayange mafamda haikhidri asomdana kokena amomadu marum kokpa matam oiraklabada makondi saudabana mana sumpaiduna marum kokpham natai chaba yenglakpada kwak amomamana makonda marum kokladuna marumdu ahum mari suduna leiramba thengnare kwak amomadudi marum koklam laga machinjak thiba chatkhiba matamni magna phana tan sare khanduna kwaki marum mathakta magi marumdu kokshinduna thanamle aduga paiduna chatkre nongalabada kwak amomadu makonda paisanduna marum koi aduga paiduna machinjak thiba chatkhi mana paithokringaida kokin amomaduna amuk makona aduda marumdu kokshilli
माना क्वाकना माबु उदनब चटली असुमना मखोय अनिना मरुमदु कोक्शनबदा नुमित मरी मंगानी सुरकपदा मरुमदु फना यामले कोकेना अदुदी नुमित खरानी अदु कोकलमलगा मरुम कोकपा लोइख्रे क्वाक अदुसु मरुम कोकपा लोइरदुना मरुम कोनबा हौरकले कोकेना अमोमदुना क्वाकना मचिजाक थीबा चटख्रिङाइदा महाकना हेक हेक क्वाकी मकोंदा चंगदुना मागी मरुमसिंग अदु लैरिब्रा हाइना येंगलमी असुमना क्वाक अमोमदुना मरुमसिंग अदु कोलकपदा मचा तो खाइबगी मतम ओइरक्तुना मचा ओले क्वाक अमोमदुना खली हनकी सकोक असिदी इसासिंगसे असोइबा मत याउदी खंदुना महाकना मापादो लैजरबदी आइखोय अनि चंगदुना इसासिंगसी मपुक थन्नबा चिंजाक पुसिनबिदुना पिजगदबनी अदुबु इसासिंग असि सोयनबा याबा नति आइना इपुक थनद्रबसु इसासिंगिदि वालहनबा यादे खंदुना नोंगानबगा मचासिंगि चिंजाक थीदुना मचासिंगबु चाउनबा कन्ना होनदुना लैखी मचासिंगदु नोंमा नोंमागे असुम असुम खरा खरा चाउखलकपना पाइदुना मचिंजाक थीबा हौरकले मखोइना पाइबा हेरकपदा क्वाक ममासिना मचासिंग अदुबु पुरदुना मचिंजाक थीबा हौरखी मामा अदुना मचासिंग अदुदा मचिंजाक इनबी अदुबु कोकिन मचा खरा यावरिबदुदी मखोइना चारिबदु हैनरमदि मरम अदुदगी मखोइ कांगलुप अनि थोना पाइनख्रे क्वाक ममागी मतुंग इनबा कांगलुप अमा अदुगा तिन कांग फादुना चाबा कांगलुप अमा कांगलुप अनि थोना खाइख्रे क्वाक मामा अदुनदी मचा सिंगदु कांगलुप अनि थोना पाइनरिबदु उबदा मथ्वाइदु यामना नुंगाइरमदि मातांग अस्वाइदा वारीसिगी अहानबा सरुक लोइसिनजरे अनिसुबा सरुकता मयामगा पुना अमुक थेंगनमिनरसि।